Нывыл алчи нӕ баууӕнддзӕн, фӕлӕ се ппӕты бауырны, хуызисты цы фенынц, уый. Афтӕ кӕддӕр загъта къамисыны дӕснытӕй чидӕр. Аивады уыцы хуыз хонынц чи андзыг царды, ахӕм истори. Фӕзынд нудӕсӕм ӕнусы цыппорӕм азты. Ӕхсайӕм азты афтӕ рапарахат, ӕмӕ къамисджытӕ кӕрӕдзи хсӕн ерыс кӕнын дӕр ма райдыдтой. Уайтагъд фӕзындысты Уӕрӕсейы бирӕ сахарты. Се хсӕн уыди Дзӕуджыхъӕу дӕр. Аслам хъуыддаг нӕ уыд. Фыццаг уыцы куыст бонджын адӕм кодтой. Фӕзындис сӕм къамисӕн домӕнтӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг-иу къам бандӕгътой сӕрмагонд хъӕбӕр гӕххӕттыл, хуыдтой йӕ паспорту. Аивӕй йыл-иу фыст ӕрцыдысты къамисӕджы мыггаг ӕмӕ йӕ адрис. Алы рӕстӕджы нывтӕм куы ркӕсӕм, уӕд дзы ссардзыстӕм бирӕ зындгонд нӕмттӕ. Къамисыны раззагдӕрты Рогозинскийы, Энгелы, пруссиаг Випперы, французаг Ожейы, Рудневы, Грозманийы, Липовойы ӕмӕ ӕндӕрты. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ ацы сфӕлдыстадон куыст хуымӕтӕг адӕмы къухы ӕфтын дӕр райдыдта. Ӕмӕ се хсӕн фӕзынд ирон дӕр. Нӕ фыццаг къамисӕг Дзанайты Хетӕгкаты Куыдзӕджы фырт Алыксандр райгуырд 1173 азы Нары зылды, Сындзы сӕр, зӕгъгӕ, гыццыл хохаг хъӕу. Лӕппуйы буцӕн Садуллӕ хуыдтой. Хӕрзӕрыгонӕй ӕндиуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ рафтыд. Куыд, цӕмӕн йой дисы фтауы адӕймаджы хохаг лӕппу, цымӕ цӕмӕй бафӕндыди Дзӕуджыхъӕумӕ рацӕуын? Мӕнмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, уый ӕрмӕстдӕр ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ къамтӕ федта кӕмдӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Йӕ мад ме фыды хабӕрттӕ дӕр хъыгагӕн бӕрӕг не сты. Ахуырдзинад дӕр ӕм, чи зоны, уыди аргъуаны, ӕндӕр ницы. Нӕ историйы иртасджыты ӕрмӕджытӕ куыд амонынц, уыдонмӕ гӕсгӕ Садуллӕ бацыд ахуыргӕнинагӕй уӕды рӕстӕджы къамисыны дӕснытӕй иумӕ Сергей Алонкинмӕ. Алонкины хуыдтой, алфамбылай ӕнкъарын чи зыдта, ахӕм адӕймаг. Хуызисыны куыст кодта тынг биноныгӕй. Йӕ ателье уыд сӕудӕджер Богдан Агановы хӕдзары. Абон ӕй зонӕм куыд Тугъанаты Махарбеджы номыл аивадон музейы. Ӕвӕджиау хорз уыд Алонкин ӕмӕ ирон лӕппуйы иумӕйаг куыст. Фӕлӕ, зӕгъынц, фӕлтӕрджын къамисӕгӕн йӕ зӕрдӕ рӕсугъд сылгоймӕгтӕм тынг ӕхсайдта. Иуахӕмы бӕрнон ӕмӕ барджын ӕфсӕддон чызджы бауарзта. Ӕмӕ йын уыцы хабар йӕ цард азмӕста. Цыппар ӕмӕ йын 20 сахаты радтой, цӕмӕй йӕ сӕр Дзӕуджыхъӕуӕй ахӕсса. Уайтагъд йӕ кусӕн бынат Садуллӕйӕн ӕрбауӕй кодта ӕмӕ алыгъд. Дзанайты Хетӕгкаты лӕппу йӕхӕдӕг ӕнӕгуызавӕ архайын райдыдта. Уыцы рӕстӕг бакодта бинонты хъуыддаг дӕр. Цардӕмбалӕн равзӕрста Григорий Азаниевы чызг Марияйы. Йӕхи хуызӕн рауад. Иумӕ къамисыны куыст кодтой. Балхӕдтой хуызисӕны кусӕнгӕрзты дукани дӕр. Ӕмӕ-иу куы федта зӕрдӕргъӕвд кӕстӕртӕ, кӕцыты фӕндыди уыцы хъуыддаджы дон дӕр кусын, уӕд-иу сын ӕргътӕ дӕр ӕрӕппӕрста. Стӕй лӕвӕрдта лӕвар консультацитӕ. Уыди йӕм ахуырдзаутӕ дӕр, уыдонӕн дӕр зӕрдиагӕй йӕ дӕсныйад лӕвӕрдта. Къамисыны алы дӕсныйӕн дӕр уыд ӕмӕ ис йӕхи фӕрӕзтӕ, сусӕгдзинӕдтӕ, йӕхи къухӕвӕрд. Садуллӕмӕ ӕддаг ахадӕнтӕ ӕмӕ ног аппараттӕ вазыгджын нӕ кастысты. Уый архайдта ахоныны фӕлгъуызтӕ ссарыныл, хуызӕн ног рагъӕвзар, ног уаг бацагурыныл. Садуллӕ къамисӕг, нывгӕнӕг уыд. Йӕ ахуырдзау Семен Яковлевич Азаниев куыд мысы, афтӕмӕй, дам-иу Садуллӕ мӕнӕ ӕрбацыди йӕм адӕймаг ме абадын кодта, мӕ йын къам фелвӕста, афтӕ нӕ уыдис. Ӕрбадын-иу кодта адӕймаджы, бӕстон-иу ӕй фӕрсын райдыдта йӕ царды хабӕрттӕй. Цӕмӕн афтӕ кодта? Фӕндыди йӕ миддуне йын базонын. Цӕмӕй къам куы иса, уӕд йӕ объектив афтӕ сараза, ӕмӕ йе къамы фӕрцы адӕймаджы миддуне равдиса. Мӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ стыр диссаджы хъуыддаг у. Садулайы мдугонты мысинӕгтӕм гӕсгӕ ирон къамисӕг иннӕтӕй хицӕн кодта канд хӕдбындурӕй нӕ, фӕлӕ йе гъдау, йӕ хӕлардзинадӕй. Дзӕуджыхъӕумӕ-иу сӕрмагондӕй йӕ къамисынмӕ чи ссыд, уымӕн уал-иу фыццаг балӕггад кодта. Сӕхимӕ уый бакодта, цӕмӕй сӕ фӕллад суадзой ӕмӕ сӕхимӕ базилой. Къамисыны хъуыддаг аслам нӕ уыдис, зынаргъ уыдис. Фӕлӕ уӕм куы рбафтыди мӕгуыр лӕг, мӕ уӕй куы федта, уӕд-иу ӕй лӕвар дӕр систа, арӕх уыди ахӕм хабар. Дзанайты Хетӕгкаты Садуллайы руаджы абон нӕ бон у рӕстӕг фӕстӕмӕ аздахын. Сӕдӕаздзыд хуызистытӕ нын ӕвдисынц не мзӕххонты уӕздан цӕсгӕмттӕ, сӕ заманты цард ӕмӕ равг. Садуллайы къухӕй ист сты нудӕсӕм ӕмӕ ӕссӕдзӕм ӕнусы райдайӕны ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ хъайтарты сурӕттӕ. Йӕ хуызисӕны цӕст афӕлгӕсыд Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ йӕ алфамбылӕйттыл. Уыйбӕрц ныфсхаст ӕмӕ дардмӕуынаг разынд Садуллӕ, ӕмӕ йӕ къамисӕн аппарат студийӕ уынгмӕ рахӕссын бафӕлвӕрдта. Ӕвзыгъд нӕлгоймаджы хъӕппӕрис фӕрӕстмӕ. Бавнӕлдта ӕрдзы къамтӕй открыткӕтӕ кӕнын дӕр. 1910 азы Дзанайты Хетӕгкаты Садуллӕ сси Дзӕуджыхъӕуы хӕххон клубы уӕнг. Кӕцы комӕй нӕ ракасти Садуллӕ Ирыстоны, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нал баззадис. Мӕ-иу фӕиста бирӕ къамтӕ. Афтӕ рауади, сӕ кой айхъуысти афтӕ дардыл ӕмӕ немыцаг къамисӕн куыстуатимӕ дӕр баныхас кодта ӕмӕ сын ӕрвыста Кавказы къамты бындурыл арӕзт открыткӕтӕ. Ирон къамисӕг царды ивддзинӕдтӕм ӕмӕ ног техникон фӕрӕзтӕм йӕ хъус тынг дардта. Бӕстон ӕмӕ амалхъом уыд Садуллӕ. Дыууын ӕвдӕм декабры 1899 азы Терчы областы хицауадмӕ курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй йын Нарты зылды ӕрдзон хӕзнатӕ къахыны куысты бӕрӕгдзауӕй ацӕуыны бар радтой. Йӕ гӕххӕттыл ын къух бафыстой, фӕлӕ уыцы хъуыддагӕй цы рауад, уый нал сбӕрӕг. Уыцы рӕстӕджы бирӕ исбон адӕм кодтой хӕрзаудӕн куыст дӕр. Садуллӕ уыдонӕн ӕппынӕдзухдӕр се хсӕн уыд. Дзырдӕн зӕгъӕм, цалдӕр азы йӕ къамисӕн ательейы арӕзта базартӕ. Йӕ райгуырӕн Нары ӕмӕ Есины скъолатӕн уыд ӕвджиды лӕг. Ницы хъуаг ӕййӕфта, уымӕн ӕмӕ йӕм йӕхи ателье уыдис, хцайы фӕрӕзтӕй дӕр ӕххӕст уыди алцӕмӕй дӕр, фӕлӕ уӕддӕр мӕгуыр адӕмы хъысмӕтмӕ йӕ хъус тынг дардта. Арӕх ахӕм хабӕртты архайӕг уыди, кӕцытӕ хицауады зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты. Цалдӕр хатты ахст дӕр уыдис, ахӕстоны райста туберкулез дӕр ӕмӕ ӕгӕр ӕрыгонӕй дӕр цардӕй тыххӕй ахицӕн и. Дзанайты Хетӕгкаты гуыппырсар революцийы хъуыдытӕ ӕмӕ тохы монцытӕ йӕ зӕрдӕмӕ айста. Уыд цалдӕр ӕхсӕнадон ӕмбырдты уӕнг. Иуцасдӕр рӕстӕг хӕлар уыд зындгонд революционертимӕ Такъоты Симон ӕмӕ Михаил Кольбусимӕ. Зындгонд къамисӕджы архайд революцийы агъоммӕ фаг иртӕстгонд нӕу. Уый хыгъд дзӕвгар иртӕстгонд ӕрцыдысты къамисӕг Садуллӕ ӕмӕ пехуымпар Хетӕгкаты Къостайы ахастдзинӕдтӕ. Къоста куы ссыди Бетъырбухӕй, уый уыди 1885 азы. Уӕд суанг 1895 азмӕ фӕцарди Дзӕуджыхъӕуы, ӕмӕ ам Дзӕуджыхъӕуы йӕ алыварс тынг бирӕ адӕм ӕрбамбырд ис. Бирӕ йын уыдис лымӕнтӕ, семӕ зӕрдиагӕй куыста, бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта горӕты. Уайтагъддӕр Къостайы фӕзынд горӕты адӕмыл фӕзындис. Йӕ уыцы рӕстӕджы базонгӕ ис Садуллӕимӕ дӕр. Садуллӕ Къостайы ӕппындӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ уагъта. Дард уа, йе хӕстӕг, фыссӕджы зын сахат-иу кӕддӕриддӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыд. Къостайы рыстзӕрдӕ-иу басабыр кӕнын куы хъуыд, уӕддӕр-иу зӕрдӕлӕууӕн ӕмӕ удӕнцой ныхӕстӕ ссардта. Фӕкасти-иу ӕм ӕхцайӕ дӕр. Садуллӕ-иу арӕх суазӕг кодта поэты йӕ къамисӕн ательейы. Хуызисӕджы ахуыргӕнинаг ӕмӕ йӕ каис Семен Азаниев фыста, зӕгъгӕ, Къоста арӕх уыд йе сиахсы хӕдзары. Цалдӕр хатты иумӕ сихор дӕр кодтой. Уыд ын стыр ӕмӕ ӕнкъард цӕстытӕ, ныллӕггомау, фӕлӕ хӕрзконд. Тынг ӕй фӕндыд Къостайы къам сисын, фӕлӕ йӕм, зӕгъы, нӕ бауӕндыд. Садуллӕ йӕхӕдӕг Къостайы цалдӕр хатты систа. Зындгонд нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайӕм иуцасдӕр ретушерӕй дӕр акуыста. Къостайы алыварс тынг бирӕ адӕмтӕ уыдис. Кӕмфӕнды-иу куы уыди, Петербургӕй зӕгъай, Стъараполӕй зӕгъай, Херсонӕй, Пятигорскӕй, Хъӕрӕсе, кӕмфӕнды дӕр йӕ алыварс адӕм тынг ӕнгом уыдысты Къостамӕ, уымӕн ӕмӕ уыди зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон ӕмӕ мӕнӕ тынг ӕнгом хӕлӕрттӕ бирӕ уыди, уый дӕр мӕ бон зӕгъӕн нӕу. Ӕз абоны онг, мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, исчи мемӕ ма сразы уа, фӕлӕ ахӕм адӕмтӕ зонын ӕртӕ. Уый уыди Хетӕгкаты Гуыбаты Андухъапар, Хетӕгкаты Никъо ӕмӕ Джанайты Хетӕгкаты Садуллӕ. Къоста тынг ӕууӕндыд Садуллӕйыл. Уыйбӕрц ыл йӕ зӕрдӕ дардта ӕмӕ йын йӕ бӕрны бакодта йӕ хъуыддӕгтӕ. Къостайыл йӕ низ куы стых и, уӕд ӕм кӕсын хъуыд, ӕмӕ йӕ йӕ хо Олгъа Лабӕмӕ аласта. Хицӕн Дзӕуджыхъӕуы цы хӕдзар арӕзта, уый ауӕй кодта. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ Садуллӕ йӕхимӕ райста. Йӕ сӕрдар уже ӕхгӕд уыди хӕдзарӕн, мидӕггаг куыстытӕ ма дзы баззадысты, фӕлӕ афтӕ рауади хъуыддаг ӕмӕ йӕ ауӕй кодтой. Йӕ уыцы хӕдзарӕй цы ӕхца райстой, куы ауӕй кодтой, уӕд уыдон Уӕлгъамӕ нӕ радта, фӕлӕ Къостайӕн йӕхи афтӕ бафӕндыди ӕмӕ сӕ радта Садуллӕмӕ. Ӕмӕ Уӕлгъа Лабӕйы йӕ рынчын ӕфсымӕрмӕ куы касти, уӕд ӕдзухдӕр фыста Садуллӕмӕ хцайы фӕрӕзты тыххӕй, цы-иу ӕй хъуыди, цӕмӕн-иу ӕй хъуыди, кӕм хосӕн, кӕм хӕринагӕн, кӕм ӕндӕр истӕмӕн, дзаумайӕн, ӕмӕ йын сӕ Садуллӕ иуырдӕм ӕрвыста ӕхца. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, ӕмӕ цӕттӕ ӕхца ӕвӕццӕгӕн тагъд фесты. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхи хцайы дӕр бирӕ фервыста уырдӕм Къостайӕн. 1916 азы Садуллӕ йӕ бинонтӕн иу гыццыл хӕдзар балхӕдта Дзӕуджыхъӕу, Моздокскийы уынджы, ныры Яшинӕйы уынджы. Фӕлӕ дзы йӕхӕдӕг бирӕ нӕ ацард. Мария фӕстӕдӕр цалдӕр ӕлвӕст рӕнхъы ныффысдзӕн. Йӕ сӕрыхицау Дзанайты Хетӕгкаты Куыдзӕджы фырт Алыксандр сусӕг ӕнӕзакъон куыст кӕй кодта ӕмӕ йӕ арӕх кӕй ахстой, стӕй йӕ фӕдыл кӕй зылдысты, уый аххосӕй, зӕгъгӕ, тарнизӕй фӕрынчын ӕмӕ амард. Садуллӕ йӕ цардӕй ахицӕн ӕвдӕм июлы, 1918 азы. Бавӕрдтой йӕ Дзӕуджыхъӕуы иумӕйаг уӕлмӕрды. Хъыгагӕн, йӕ ингӕн сӕфт ӕрцыд. Йӕ ателье баззад йӕ цардӕмбал Мария Азаниева ӕмӕ йӕ каистӕн. Мария дзы чысыл рауагъдадӕн бындур ӕрӕвӕрдта. Садуллӕ ӕмӕ дзы йӕхи номӕй открыткӕтӕ мыхуыр кодта. Уыцы куыст ын хорз ӕнтыст. Садуллӕйы кусӕнгӕрзтӕ сӕфт не рцыдысты. Абон сты Хетӕгкаты Къостайы хӕдзары музей. Нымайынц сӕ стыр хӕзнайыл. Джанайты Костя зӕгъгӕ, ахӕм кусӕг уыди музейы. Азаниевты хӕдзары рӕзты фӕцӕйцыдис. Уыдон та цардысты уӕртӕ медакадеми кӕм иуцырдыгӕй, абонӕй Салдон хонцеон. Ма уыдта кӕмдӕр сарайы къамисӕн аппарат. Мидӕмӕ бахызти ӕмӕ сӕ бафарста, цы у, куыд у, зӕгъгӕ. Хабӕрттӕ йын ракодтой, кӕддӕр сӕ рагфыдӕл Азаниев Семен Яковлевич куыста Садуллӕимӕ, йӕ ахуырдзау уыдис, стӕй та уӕд иумӕ куыстой ӕмӕ куы ахицӕн, уӕд ын йӕ хъуыддаг дарддӕр ахӕццӕ кодта. Аппарат разындис ӕнӕхъӕн. Иу цалдӕр объектив дзы нӕ фаг кӕны, ӕндӕр чи зоны, абон дӕр ӕй реставраци куы скӕниккой ӕмӕ уыцы объективтӕ куы ссариккой, уӕд чи зоны, абон дӕр кусид. Дзӕуджыхъӕуы уӕды къамисӕгӕн йӕ цотӕй йӕ фӕндагыл иу дӕр нӕ ацыди. Садуллӕйы ателье та бирӕ азты фӕкуыста. Хорз уаид, ӕмӕ бӕстыхайы раз цыртдзӕвӕн куы сӕвӕриккой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Садуллӕ куы нӕ уыдаид ирон къамисӕг, уӕд чи зоны, абон махмӕ уыйбӕрц къамтӕ нӕ уаид Къостайӕ. Ӕмӕ йын йой тыххӕй нӕ сӕрныллӕг кувӕм. Ахӕм адӕмтӕ сты мысынаккаг. Ахӕм адӕмты ном хъуамӕ сӕфт макуы уа. Нӕ уидӕгтӕм хъуамӕ хӕдзардзин цӕстӕй кӕсӕм. Дзанайты Хетӕгкаты Садуллӕ къамисыны хъуыддаджы махӕн уалдзыгон малусӕджы хуызӕн уыд. Кӕд ын хъысмӕт фаг цӕргӕбонтӕ нӕ радта, уӕддӕр ын балӕвар кодта фаг хъомыс йӕ адӕмӕн балӕггад кӕнынӕн. Фӕзминаг у махӕн йӕ цард ӕмӕ йӕ зондахастӕй.